Kei te whakahau tētahi kaiako whutupōro i ngā kaitākaro kāore i whai wāhi ki te kapa Ōpango, kia whakatumatuma rātou mō te uru atu ki te kapa Māori hei kāinga rua. Ko Jose Gear rāua ko Luke McAlister ētahi o ngā kaitākaro kua whakaingoatia mō te kapa Māori. Kāore anō te kaiako a Jamie Joseph kia kōrero ki a Gear, heoi hei tāna, ko te poraka Māori te tohu o te tino kaitākaro whutupōro.